KT Vision clear to te in Savai in Sibai vek ule Tunkar chung Longlai district thil thleng langsar zualte lo clear hawang u Longlai political party pathum ten 125th constitution amendment chungchanga MNF sarkar malak na dulo na lantir na hunan mang Femse shwai tu te chuan sarkar rot na an thlente a hlotlin ngei the nan chakzo ka malak ni se anti Upasingun lan chungan Longlai prayer mounta tongtrai na in honna ane Longlai district IO fe chwak boxer te pualin lompui na hun buat sai ani Pangzir Lai Pol General Headquarters buat sayin Naw Mariam Lakut man ani Tilal biak chungi kani atuna chanchin kim changzokin Longlai political party pathum ten Ramdan pui siam that voi za som ni pangana 125th constitution amendment chungchanga MNF sarkar malak na dulo na lantir na hunan mang Longlai party sang pathum Indian National Congress Bharatiya Janata Party le Zoram People's Movement Longlai district headquarters te chuan 125th constitution amendment ani thei na tura malak na ommek ti thwan obzonga Mizoram sarkar MNF kai shwain central sarkar thuthen comments ane chu andu lo sia le sutlet le an phut na lantir na hun areu paki bazar venga tho channi khan an mang dulo na lantir na hian lai DCC headquarters Longlai president Puje Ropianga chinza chuan district council hun lai atanga district council ni royal kha voini thlengin ke ni lai marale chakma te chu district council kan lani a Mizoram ero statehood din huna sangkha zakwa somrat paruk khan hlan kai alo ni to ani atia voina hian Mizoram atanga indan kan phut lawa Mizoram chunga omchung hian India constitution hwaya kan dikna le chanvo ADC mi puite kan lo changkan ve theina tur kan dil chau zo kan ni ati Hethil hi Mizoram sarkar pek tur po anilawa ape theitu central sarkar hena min soi moi mai hi kan phut zo kan ni ati he huna thu sei tu dang BJP Longlai district advisor putiti na hunga chuan MNF le central sarkar an in remdon peace accord khan RMR ADC te hi mintal tep to a khati lai prime minister Pur Rajiv Gandhi khan min hum to zo kan ni ati a MNF hian ati ratangin ADC te hi angai mo ema Puzoram thanga sarkar alodin masak zok po khan chakma ADC thia alotum to a khati laya LADC CM puro hnu khan na sataka dawdalin chakma ADC hi an chat thei ani chuan lai le mara po hi kan bang ton bik lawa pakhat an lo thei chuan adang po an lo thei don ani atibok thu sei tu dang ZPM Longlai district president pu MC Laram chana chuan he thil hi political party te tan ham thatna alak chi anilawa ram le nam khoi thil ani awangin kan zawaya kan vei atula kan chanral atul takzet ani atibok pulal tlom lawachin za president Lai district youth congress committee kai shwaina in pungkhom te chuan anlung oilo na te awralin nam thlem zok te mason ve na tur dal tu Mizoram MNF sarkar Puzoram thanga kai shwai po bang turin an phut thuan lantir bok he huna hian Mizoram MNF sarkar in central sarkar hena ADC te thuthen adawdal zonga angai dan athlen na le khazia akopi chu an halral nge ani lungoi lo na le du lo na lantir na hun man na hi pu MC Suyoya vice president BJP Longlai district chuan akai shwaya Longlai political party pathum te ba ka NGO lamatangin LSA general headquarters Longlai shwai tu ten he hun hi an man pui ani Femse shwai tu te thukhom chan sarkar rotna an thlente a hlot thling ngei theinan chakzo ka malak ni se anti Tunkar Lingani Khan Federation of Mizoram Samagra Employee Femse Longlai sub headquarters Hwai Hotin Chan Mari Inpui Longlai Chan Mari Venga Longlai le Siaha sub headquarters Hwam Chunga Femse Shwai tu te le Femse Hwaya Association Shang Shwai tu ten joint meeting an nei he hun hi Femse general headquarters Shwai tu ten an man pui bok meeting hi pu Benjamin Ramdin Sanga president Femse sub headquarters Longlai na kai shwaya Longlai le Siaha district sub headquarters atang te in report ngai thak ani bok he huna thu sei tu pu arlang nun hima president Femse general headquarters chuan kumsang hi som pakwa khan Femse din hunzir chang ham thatna om thei turte
Sarkar ne na thlen le turin study team chu sarkarin min din saka he study team hian sarkar recommendation siamin athe lut to ani atibok heti mek lai hian an le khakal velin ma son hlei theilo awangin sarkarin ranglama ati hlotlin ngei na tura chakle zwala malak chunzom angai thu soibok Pulat biak nunga General Secretary FEMSE General Headquarters in FEMSE malak to na report chang pe in tundin huna chakle zwala malak angai thu soin samagran hwaya thokte ham chatna thei tur sir chang tura sarkari na din study team te malak nakal zela data pui mo le thul dang te pe thokhat ani to thu soya study team ten rotna asiam te hi a hlotin ngei the nan chakle zwala sarkar annor atul thu soibok he meeting a hian study team ten sarkar rotna recommendation a thelu te zir chan na nei ani a study team ten sarkar rotna recommendation a thelu a samagra hmaya thokte hloti sandan turte service thazok an nei theina tura ro man siam turte hlo chungchanga an tlupui sarkar thoknet te basic pay baka medical allowance te seniority based increment te annual increment te siam saktura rotna te ani meeting chuan samagra hmaya thokte ham thatna tura rotna thlente chu thati tlangin arang the angbera a hlotlin ngei theina na thei top chwa chunsom zel ni se anti a chakzo ka hma la chunsom zel turin resolution and pass bok FEMSE General Headquarters chuan longtlai le sia ha sub headquarters ten hena an bultan na turatan cheng sing khat ve an hlan ngal bok tundin huna FEMSE a hian member sangli zanhi vel an omme kani upasingun lian chungan longtlai prayer mount ta tongtai na in honna ane longtlai prayer mount ta tongtai na in prayer cabin sakthar panga chu sirtop ni khan upasingun lian chunga chuan khwalian ni in hong honma income na toiba chaya khwalian le tongtai na in hong tu upasingun lian chunga chuan helai mun hi thangthar local zel turte ta namal som na ani the hi ka du thu sam berani a helai mun atanga pathian in mitam tak acher chhuak chen ti ka shat te hian kalom china kenge po hian pathian kalau auto china ni atibok upasingun nan chunga chuan helai tlanga pathian tharawa oma helai mun hi ril ruwa har satna nei te tan le zalen na mu na mun ani zel the nan le pathiana tui halna nei te ta na ha cholna alo ni zel ka be se ani ati Longtlai Prayer Fellowship website tongtai na in hon na income hi Reverend Efraldo na Vice Chairman chuana kai shwaya pu vanlal wana Secretary he na changin report ngai thak ni in PF sangwani Treasurer he na changin lom thu soina ngai thak ani bok tongtai na in prayer cabin hon thar tak te hi Reverend MZ lom thangale anupui pi za chuange wala sakte upa F thangloya pwala sang than moi sakte upati jal wangale achung te sakte upa H shangkhwaya le anupui pipar moi punte pwala antule fate sakte pilal ompui pwala pisang moi van phong le pilal rin moi lot sakte ani Longtlai Prayer Fellowship hikum sang ni som khan tongtai natlang waipui tu te ti mingpu in pol din ani a kum sang ni som pakhat atang khan Longtlai Prayer Fellowship tia thak anita ani dundin huna tongtai natlanga hian tongtai na in prayer cabin somni pathuma omme kani Longtlai District chunga ICDS kalpui dan thlir hawani tungkar thole ni khan Longtlai DC Conference Hall a borsap Dr. Andrew H. Vanlal dika hovin Longtlai District chunga naw pangshi sel na le thanlen na ata na sarkar lai pui ro manna Integrated Child Development Scheme ICDS kalpui mek dan thlir hawani a har satna sang le achin fel dan turte lotling zo ka scheme kalpui ani the dan turte soi ho ani Hehuna hian District Administration lamba ka ICDS kalpui tu DPO, CDPO le CO te, BDO te, DCPO te, Anganwadi worker chen khatte, Mothers Committee, VC le tlomngai pol IO te until ani. Revenue EM hovin zorin pui le ache velram omdan te enfia ani. Tungkar zirtop ni khan pusi sang changa Land Revenue and Settlement Department changtu hovin zorin pui le ache vela sarkarin ram upload dan le ram manna asiam dan te en ho ani Revenue EM chuan chimlam hi Mizoram kot chwa ani ang tia mi ten an lo soi thin foreign ne na kan in sum don ton na tura luka poimo tak lani mai tur zorin puya hian District Council and Revenue chatak anei theina turin tuna changa ram manna siam atul takset ni atia District Council huam chunga mi tetan hun poimo le chenfak om tur ani awangin hemi konga LDC sarkar malak na tur le chia alak ve theina atana poimo hun ma tha om theinan ram manna siam tu mani thua soibok Revenue EM hi lalom sanga peto EM Rural Development and Kultuba ka Revenue Department aro le staff ten enjoy o mani
Longtlai District IOF chuak boxer te pualin lompui na hun buat sai ani Tungkar Thorchan ni Khan D3 Business Enterprise Mizoram State Boxing Championship sang hi somni pakhat Serthi pani so ta ka Longtlai District IOF chuak boxer hlotlin na changte pualin SYS Department LADC chuan lompui na hun buat sai Ehuna hian pusi sang chianga Sports and Youth Service Department LADC changtu EM chuan boxer song tin hena lompui na thusoin malampana kal zel turina soma infami te chu taksawong uluk turle taksa ti chethei ri lo laka film turina cha boxer te chu infiam na danga ril ru pelawa boxinga ril ru le ngai to na pe chun som sel tura cha in lotlin na sang jok changzel thei turin tu na changana sale zwala in wat sai turina cha lairam chunga infiam mi te tan LADC sarkar chuan antan thei to pa chwa zel do na ni ati bok Hehuna hian po enroll at Lanzara EM Education Middle School changtu po in thusoi na nein Longtlai District ming ti chatu te chu alompui thule an kal le zel na tura du sakna alana infiam na le zirna chu kal koptat ania infiam miten infiam na le zirna te mumal taka an kal pui theinan theitop chu atum thu soibok November ni somthu machanga khel chan D3 Business Enterprise Mizoram State Boxing Championship Voisomli pahni na serchi panaya hian Longtlai District ayoin boxer pakwa an fe chwaka hengzinga pariate chuan medal an la a Longtlai District ayo fe chwak boxer te hian gold pahni silver pali le bronze pahni an la a Longtlai boxer te hi coach TC Lalram Chullovan a ho ani hetiang hi medal an lak dan ani silver lal ropeka kesi somruk pathum atanga somruk pasari inkar gold medal Keller Shwai Kluanga, Kesi Somthum Achanga Somthum Pani Inkar Gold Medal. Lalrin Puya Kesi Somli Panga Achanga Somli Pariat Inkar Silver Medal. Lalram Thiang Hima, Kesi Somthum Noilama Silver. Samson Van Mangbika, Kesi Somthum Pani Achanga Thumli Inkar Bronze. Nicholas Lalmuan Puya, Kesi Somnga Pani Achanga Ngali Inkar Bronze. Sila Nunthara, Kesi Somli Pariat Achanga Kesi Somnga Pali Junior. Silver medal lalkai sanga kesi somnga pasare achanga somruk inkar silver medal he hun hi puthatun chinza SNYO LADC chuan akai shwaya ti silal ramchullava coach nena changin technical report ngai thakani a he hun hi pulal thanzara SRO le Longtlai District Sports Committee shwai tu te pusilal mangai ki ma vice chairman le pu Matthews Arladin pu secretary ten an man pui ani Disom panga o vokvul training kharna hun man ani Mizoram Youth Commission MYC in Thalai Parliament na thoka COVID-19 shileng awanga Mizoram malo ho na tho turma mo ten aison na an nei theina na thiam thil chi sang sang sirtirna training ara mansinga pakhat MYC core team committee on skill development framework Longtlai District le HNVT department te chang hovinan hwai hot Disom panga o vokvul training chu thole ni khan HNVT farmer training hall Longtlaya kharna hun man ani Training kharna hun hi veterinary officer Dr. Charlie C. Chong Tho chuan akai shwaya District AHN veterinary officer Dr. Thanse Changte chuan trainee te fuina thu soin trainee te ayo in pukelal engliana Longtlai council veng chuan thu soi boka training chuak ten hena certificate han ngal ani bok Hevokvul training hi November ni som pasari sang ni som hi pakhat achang khan than ni in theory le practical nen ni som pangal chung kalpuyani a training tura than mi som hi ten Thatakin training hi anzo thei ani HIV AIDS natna adar zello na konga malak dan tur ngai to in thut khom ne ani Mizoram State AIDS Control Society Hmayadin Community Advisory Board to MSEX Assistant Director Pilal rin omisailo havin ninga ni khan CMO Conference Hall Longtlaya an thukhom Longtlai District chunga Rapid Field Assessment Report atarlan ani dan chuan drugs manga inchiu thin me za paruk atanga za somli pariatan oma heti lai han gili drop-in center in record an neya thung chuan mi zali somkwa pahni an om thung hengba ka hian female sex worker chu assessment report ta mi so matanga som paruk inkar Longtlai District a an om lain gili drop-in center record ta chuan mi somruk pakhat an om thung ani hetianga report in thawlu tukani awang hian adik tak shat ani theinan uluk le zwala assessment nei thatle ni se anti Gili drop-in center reporta tarlan dan chuan Longtlai District a HIV AIDS adar zel na tura an malak na pakhata syringe athlona lak thei turin Longtlai khopuya dor palia an chhop chuaka condom athlona lak thei turin dor soma an chhop bok ani Interdepartmental Futsal Tournament buat sai ani
Deputy Commissioner Longklai le Longklai District Football Association LDFA Futsal Committee te tangkop phai hot Interdepartmental Futsal Tournament chu tho chan san atang khan ro re lian chinza futsal ground Longklai veng puya khel chan ani Futsal Tournament honna hun hi Futsal Committee Vice Chairman Puti Rohim Lianan Kai Shwain Secretary Pusi Lan Machwanan he na chan report nge kha kani a Lai Autonomous District Council LDCA Chief Executive Member Pulvi Zirsang ale Longklai Bursap Dr. Andrew H. Van Lal Dikaten thu ansaya Futsal Committee Treasurer Pul Azui Engan Player te Intiam Kamna Nektirin Bursap Dr. Andrew H. Van Lal Dikan Ball Thui in tournament hi ahong ngal ani He futsal tournament hi Longklai State Sarkar le LDC Noya Department chang ten inmel shat na le tho ho na cha an ne zel the nan le hun pui bora ka mi har sa le chomdol ngai te pwala bwat sai ani a team somthum parok State Department team somni pangale LDC Department team som pakhat telin knockout ta khel ani dona December ni som pakhat sangni somni pakhat sana final le akhar ne hun bwat sai tu mani Pang Zirlai Pol General Headquarters buat sayin na Mariam Lakut man ani tungkar zirtom ni khan Pang Zirlai Pol General Headquarters bultumin bachwam puya Pang namina kut an nei singa pakhat na Mariam Lakut man ani a pu El Daniela Education Primary School changtu EM chuan kut pa ni in man pui he kut lom na a hian pusi lalwang thanga Village Council President bachwam pui chu kut thlengtu ani He kut lom na hun buat sa hilal thazwala treasurer PZP General Headquarters Swan Kai Shwain Pupi Silal Biakima President Pang Cultural Association Swan Hun Ser Mangin Logos Lanun Hima AGS PZP General Headquarters ne na changin report le inmel shat tirna nei ani Kut pa pu El Daniel chuan LDC Sarkar chuan zirtir tu lak chungchanga zirtir tu qualified chinchia lak ani tur thule zirlai te le ram le namtan LDC Sarkar chuan thei top chwa malak ani tur thu asoibok pang nam sang te chu namsia rang le tong te hum hala zapui lo turin acha nam anga ding chhuak tur chuan tho ho na le inlung ral na tha ne angai thu asoibok puel daniel chuan thei top chwa zirna school inte thom thata mason zoka zirna kalpui ani theinan PZP te chu malak pui tum thua soya PZP in kut pani tura an som chulom om ati thu sein PZP chu an kalzel na tura tu sakna alan ngal bok Van Biak na President PZP General Headquarters po in thusoy na nein pang fati chu kong engkima an hufal thusoyin sarkarin tun ayat sakzok le mason zok malak saktur le ngai sakzok turin angen ani he kutlom na ayhan pu silal wang thanga kutleng tu le pu lalram liana senior advisor ten thusoy na an nei bok kutlom na ayhan pang namlam chi sang le sai ngai kha kani bok Medical reports Christian Hospital tunkar chunga OPD in entirzat mi somruk pali damdoi ina na pang pathum nen mi som pathum enkol me kan oma tunkar chungin damdoi ina changin mi pakwa chwati ran ne ani tunkar chungin Christian Hospital na piang le mithian omlawa hetu ba sai lai thengin cabin rock palian nei mek tunkar chungin rek mangin sample som pakwa test nei ni in positive mu chwa patni an om ani SCMCN Hospital tunkar chunga OPD in entirzat mi za pakwa admit zat naw pang pakhat nen mi somni pakhat casualty case tum somnga pathum nein casualty emergency case tum riat an nei bok naw piang periat omin tunkar chungin operation tum som pasari nei ni in zaite naw tum sari le zaipui tum som nei ani tunkar chungin LCMCN Hospital a mithi pahnian oma he thubat sai lai thlengin cabin rock an nei lo bok Rek mangin tunkar chungin sample za somthum pali test ni in positive pasari mu chwa an nei ani POL reports Mizo Fat Filling Station hetu bot sai lai in Mizo Fat Filling Station a petrol MSC liter khat cheng somkwa paruk le paisa somruk pakhat ni in tunkar chungin liter sing khat sang he lo thleng thara liter sing khat sang ruk shal chwa ni in free sale pek chwa ani petrol XP hi liter khat cheng za le paisa pakhat ni in tunkar chungin thleng thar a om lawa liter sang khat chani shal chwa ni in free sale pek chwa ani diesel HSD liter khat cheng somrat pakhat le paisa somni pasari ni in tunkar chungin liter singthum sang ro kalo thleng thara liter singthum sang sari zanga shal chwa ni in free sale pek chwa ani Mavula filling station Hetubat sa lai in Mavula filling station na petrol MS liter khat cheng somkwa pruk le paisa somruk ani a tunkar chungin petrol MS liter sing khat sang sari alo thleng thara liter sing khat sang thum shal chwa ni in free sale pek chwa ani
diesel HSD hi liter khat cheng somrat pakhat le paisa somnga ni in tungkar chungin liter sing li sang sare lo thleng thara liter sing ruk sang khat shal chwani in free sale pek chwa ani LPG report MS Khuma Gas Agency tungkar chungin MS Khuma Gas Agency a irung bolna gas bur zaruk somli pali alo thenga commercial gas bur som pahni lo thleng thar bok hetu wat sai lai thengin bazar venga irung bolna gas hi semek ni in lo thleng le tura be sei po bazar venga sem sun som tur ani ang tundin muna irung bolna gas hi bur khat cheng sang khat somruk ani a commercial gas hi bur khat cheng sang ni za ani khati zong khatung kar chunga longtlai district thil thleng langsar zwal kan thler ho thei te chu ni e